basiku-siku, gayang maliteh-liteh juo. Sikujuik tubuah di tapi batang. Bukannyo kamari, kamari mariambo Rajo Dalam. Alah sampai ka Rajo Dalam. Nan talewa ka tangah-tangah, imbauan tatabua ka nan rapek, tatumpah juo ka bakeh diri ambo. Kok didanga lah elok bunyi, mak, kok dipandang lah elok rupo, tumbuahnyo sarupo iko kini. Larek kapado badan ambo, mak, Mak Rajo Sati. Bak ibarat sampan ketek nan jolong sudah, kalangkapan balun lah cukuik. Kok balayia iyo manapi-napi, ka tangah takuik dek galombang, mak, ka pulau ngari dek buayo. Di sinan lah lakek pituah Rajo nan Sati. Baburu ka padang data, dapek ruso balang kaki, dijalan juo ka tangah paja. Baru baraja guru lah mati, dicaliak surek nan lah ilang. Taram ambo tantang itu. Akan tatapi, ambo si Rajo Sati, ko indak taulang bak manyapu, ko indak bali urang manggang ka baa ko lai. Ko cameh Sati. Sapanjang titah jo sambah Mak Rajo Relo, bana balaku kasadonyo. Baliak bak mamanggang ka baa ko lah. Itu bana kato Rajo Relo. Iyo, bitu bana, Mak Rajo Sati. Manuruik caro nan biaso, Mancaku mangkuran. Indak mancari padang sipik, bukan mancari. Lai takambang angin tu tibo, anjuang balai tu musimnyo. Pihak ka bako kini nangko, lah kunyanyang lai rumah, lah babolong matulik, pasal kami turuti, tunggu sarupo ko kini Mak Rajo Sati. Lah kampanek kami di Abu Salunai, lah kampanek kami di Abu Salunai, lah bacapi pun ibu. Lah kampanek kami di manti, takon dah tibo sampai tibo. Sekian hati. Mano Mak Rajo Sati? Ambo nak disampaikan promosi Rajo Sati. Mano Rajo Lelo? Yo, ambo Rajo Sati. Titah buliah kandak balaku. Tuniak kami langsuangkan Rajo Lelo. Lalu Rajo Sati. Dicaliak sakali tampak, diresek sakali taraso, tari babuai lah samo kuto, caliak nan bala Datuak, suku Tanjuang.